sareng sukunan Raja Pusaka. Disampun. Raja Pusaka tuang. Ring dija roro titiang ten wénten nanging pada. Hei. Hei. Lalu dia. Ten wénten malih. Napi malih dawuh lawan malih. Iya. Ya. Bayuang muji-muji. Ya. Bayuang muji-muji. Ya. Apakah betul begitu? Itu berarti. Ya. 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 Suraki. Ah. Yan sampun nerang sukunan kadi apa sira Tuhan. Apa maksudnya? Ya kan? Cara nyén, Patih? Wah. Ini itu lalu ngijak aduh Gusti Patih. Yan ana maruwanten wanda cala kadi apa sira Tuhan? Yan ring tengah alasé. Alasé ring dija genah niki betul. Yan maruwanten bukit jati kadi apa sira Tuhan? Yan ring bukit jati. Iku madanten Ratu Patih. Sang Hyang Sang. Baru dia kali. Wah, aduh, apa tu? Pinaka tabing wijang. Mari wanteni jagat madarsa. Pinaka mani. Tan wénten sang sané purun ring niki, Gusti. Ksatria mangkamu siapa sih tuan? Tabing wijang tulang mana pada kanggo dikirim widarsa. Wah, masalah. Siji, wataya. Iya. Wah, sira tuan. Ya, kanggo sira dikirim masalah. Iya, iya. Gusti. Itu masih cai gula, titiang, titiang, Gusti. Nasa-nasa béda ikanan jagat kaya mangkin. Yén alih béda dini di bumi nang jak milis béda. Gawe tani. Napi magawe tani? Apa marmi tanian sama? Pasti dong, wénten wicara di raos. Lemah kita makarwa pawalaha. Ada lantas bener dini ganti tapi dia di jagat Medal Singa. Inggih. Sing suwun-suwun ada mandan kena kegeringan. Sukadi liwih samudan jagat. Iya, Sang Prabu. Bener. Picu ya mirip tunoi. Ngupapira jagat, ngupahayu jagat. Jadi dadi gubernur meranang jagat. Ri sesukan ada di puri, Ida Sang Prabu bakal sungkan-sungkan masué pisan. Napi malih mrika-mrika Gusti ngrereh sané sang pragan manusa sakti, pinatung sané kang wénten mrika. Kamis-kamis dina. Mangké sampun napi salugra Gusti? Nyapa-nyapa dina sing diadone. Nggih. Ratu tanpa banyak, banyak ratu. Dia gawe. Yén ngidang ada mobil majalan tanpa sopir. Ngelah ada dina cai, ngambil linggih bener dini. Kanti dah, apa Ida Sang Prabu dini lantas kungsian di jagat punika. Dadi Ida kelinggih itu di Karang Kepatih lantas tu. Ngungsi di puri, mai ke Karang Kepatih. Kekemit tante kane Gusti Pak. Bener, itu masih baik. Bayu orang suka dia punya bayangan. Ada Paman. Alon-alon matur kayun puniki sitang bumi jagat teng kenian. Iya. Mabela pati alon. Mapan sing kena bet lecen musuh kena. Ada. Rasa bingung, stres, negari pati. Stres, stres. Stres, negari pati. Semua orang wajah iman, ratu suka. Ini gini. Iya. Mapan sing cai ajak nabuh, sida ngawit linggih Ida Sang Prabu, ada nyén ingon-ingon kesayangan benerné, sing patut ajak cai mabebak, sing patut ajak cai ngemit Ida Sang Prabu dini. Asih. Sami rencana. Iya. Asih. Jadi itu, jadi si bahasa dalam dulu. Bang, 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 ingon-ingon benerné. Ya, asal itu bagian. Apa tu sang apa cicing baca, yang patut lulus, dia angin durang mangku wani, angin mana. Ya, saya dari tahu tu, apa belum sama sana kan. Terus, terus, terus. Siap. Ingon-ingon dini di Karang Kepatih. Paman, boy, jadi dia paman latih asuhe duwe iki. Nah, rencang-rencang tani patih.